Wunyuto dukan ki ngec. Kor gi tye anyim. Kor gi bene tye ayeco. Myero opwony jo me yac yamo woko. Kor kany ki woro ni ni olac woko. Inongo temperature lyet calo cigiri. What a hassle. Mano piwu ki keno piwu ki kono ma igoyo malac-ci ma igoyo mading. En dong loko kite miyo dudi kwede dong bene. Ka ijingo. Dano jalo bale tye, jalo bale peke. Dano bale peke. Jo ade ki yelo Ma kong man ka ipio dure dong do. Dara te ma jo di dio ma. Pe pita mi achung ba. Pe driver nyere ye ma gero. Ka otiyo ki guwo le wang acel jalo yero ko. En dano be mogo no bar chai. Dano be mogo no bar chai. Bedo i kom kore. Engin situation ni we. GoPro iti iye ka ma ame ko. Ta cho ko ni ti we. Ah, ai, ko ni ko ko ko. Eh, Nakita yung drone na miya. ma ki GoPro. Ano GoPro no yo drone ki ya. Ta do ko weko cat ne. Mano i mounting camera pa GoPro iye. Eh, dok oweko So, yec i yo ni bedo keto donyo wi polo. Wai donyo i polo pe yot. Yot, tek me agikki. Acito wa ki kadugu weng. Dugu dong pole wange neno kot.